Lievo viwe, hau Akashvani Kohima. Tsie puotei theva keba 5:30 te, mu süla Angami mhathochie sedetatuo. A rhunuo Pienyü bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko. Vorkezhü Hornbill nyiva 25 nu, Nagaland sorkarie Wales ze kedzietuo di nyieketuo pushüte. Kilonser Zhimomia, u seyieu nu themiako bu mesakecü pie u zha, u kelhouzho mu u krütsa zho puo chü di süu selie nu shü. Hornbill nyiu dojüko chü voketuo la, Tourism Department-e tribal bodies ze rüchü tei pebaliete. Thedzeko pede kepushütuo. Vorkezhü Hornbill nyiva 25 nu, Nagamia sorkarie Wales seyieu ze kedzietuo di nyieketuo zaru chüliete. Midan Kilonser Neiphiu Rio ndu rüve Wales nu kevo teiu nu Welsh Government, British Council mu Wales Arts International ze Cardiff nunu zaru chülieketa pesishüte. Kedzietuo di nyieketuo hau geinu seyienie donu kepero pevikuolie mu u seyieu nu khriekesamiako cha rei khrükemeya kuo salieketuo merü keba pushü. Rüveu nu u state nu kezhamiako huo Midan Kilonser ze volie. Siro Midan Kilonser mu puo rüvekro we vo Cardiff Metropolitan University nu Royal Welsh College of Music and Drama mu School of Sport and Health Sciences rei mehoshülie. Seyie kekreiko ze di Nagaland rei ndu district kekreikreicüko nunu Swachh Bharat Diwas 24-u nyiliete. Swachh Bharat Mission Urban, Urban Development Department, Swachh Bharat Rural PHED mu Kohima Municipal Council-e kedzietuo di ndu kehira nunu state level mhathochie puo keseshülie. Mhathochieu nu diepu di Zhimomia, state nu themiako bu uthuo u zha, u kelhouzho mu u krütsa zho puo mhie di kemesa pie u vie chülie nu chashü. Puoe Nagamia ha mesakecü seyie puo zorei, u themia thuo puotei huo nu menuo mo di lhoutuotayakezha la, u kele hau kedilie di kemesa hau se u zho ki chülie nu pushü. Zhimomia mia mu krütamiako siro PHED, Urban Development Department, ULBs mu Swachhata Warriors mia vor Swachhata Hi Seva mhathochieu nu kepekrokelie pete thezieshü. Puoe seyieu nu u Nagaland State bu ODF Plus State puo thau kralie morokesuo mengu keba rei pie kezashü. Mhathochieu nu zhakhra pie Swachhata Champion, Best Swachhagrahi, Best Performance Focus District, Best Performing District, Best Enhanced CTU ko tsüshülie. Vorkezhü Hornbill nyiva 25 dojü chü voketuo la, Tourism Department-e ndu u state nu yietse kekreicü krothoko ze rüchü pebaliete. Rüchü nu Tourism Commissioner and Secretary Dr. G. Hukuga Semai, teicie 25 nyi hau nyiketuo ca kemeyie mu mia miako bu puotei hachie vorlieketa se kemiakoliekevi pushü. Dr. Semai thenyi hau nu rüsomia kevor petepie therhusomia rhei nunu peso phrüketuo pesishü. Puoe ziephie zha 15 mhodzü Kisama, Nagaland Heritage Village-u kemia mu chü kesa la morokesuo mharhüko rei pie kezashülie. Thenyiu khrü zhadudo thela ki mu ziephieu khrü zhadudo metsuo ki mhatho mhachü tei pebaketuo rei pushü. Dr. Semai thenyi tei hau pie khuolhe likhu se motsikecü nyi puo chü, yietse kichükiko bu puo therhu nyi siro u dzie rheithoko pie kepekie mu u kecükekrieko pie kezashülie morokesuo puo nunyü pu petoshü. Chakhesang, Rengma, Phom, Ao, Angami, Kachari, Kuki, Lotha, Sumi, Khiamniungan, Sangtam, Chang, Zeliang, Pochury Tikhir, Eastern Sumi, Konyak mu Yimkhiung yietse nunu thesu chü rüchüu nu vor kepekrolie. Nietsie thedzeko Akashvani Kohima nunu die keshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülie viwe. Micro, Small and Medium Enterprises Union Ministry ndu nunu sede di kelokechümia zhakhra 25,000 mu pfhekedomia zhakhra 7,000 heshüte. Jüketau khrü zha 17 nhie mha hau pie kepesishü. Khadi and Village Industries Commission Chairman Manoj Kumar-e kelo kechümia kelo 100 kechü la raka 10 ngulie bayakezhau tsie kehepie raka 12.55 chüshüketa pushü. Süsie rei puoe khadi mhanya pete nu za 20 khrekeshü mu Village Industries mhanyako nu za 10 khreshüketa rei pie pesishü. Khrekeshü mhatho hau keparu khrü zha 30 ketso voketuo rei pusashü. Iran mu Israel donu keperhei kezhüu zha mimie patakezhü la Ministry of External Affairs-e Indiamia bu morosuo bi kemo sie rüve chü Iran nu vo molie nu chatha khashüte. Süsie rei ministry-e rüve chatha khakeshü nu Indiamia Iran nu kebako bu rei terü tero ba zolie mu Tehran nu Indian Embassy ze kepfhesi balie nu shü. Siro MEA teibu nu kepfhe keya thau khrükhrie mo kebau meho menuo se keba rei die sashü. Ndu Manipur nu keba 11 tie mese ki Ukhrul District nu Nagamia rüna kenie donu misi ciepie keyata di mia se kerheiro pevowa mu mia 40 kezie bie kerüzawate. Thenie hau Ukhrul lhithochü Viewland Baptist Church mu Punjab National Bank donu kebau nunu Hunphun mu Hangpang rünamia donu kevü kebu par di misi cieketa geinu pesiekewa pushü. Khienumiakoe thenie hau rünanie donu ketieriekecü nie huo la parketa pushü. Brillante Piano Festival-u khriekelie mu u tsali nu mha kevi kekra thashü di tsiliete. Mhathochieu Rüyuozha 28 mu 29 ki pebalie. Country 18 mu Indiamia state 16 nunu vor kepekrolie. Brillante Piano Festival pesiekeshü mu chathau Kheochano Tisikie, Brillante hau va puo sa puo u tsali nunu themiako ze vor puo chüliekeviu thashüketa pushü. Revathi Kamath-e thenieu se di chükeshü nu mhathochieu la puo kenei pushü. Tourism and Higher Education Kilonser Temjen Imna Along-e thekha kehou nu jashü di u tsali hau kekuo geinu themia hü mu kezevi ba morokesuo pushü. Thedzeko tsite.